Kalau orang rancak kriterianya di Minang, nan pertamu orang ko dicaliak dulu kan mukonya, pipinya ka. Apa orang rancak tu pipinya pawah dilayang. Hidungnya coda suntungga, bibir tipi hasam sauleh, bulu mato samui baririang. Dagunya labah tagantuang, rambut panjang mayang taure, batihnya coparuik padi, tuminya cotalua buruang. Kalau itu kriteria gadis rancak di Minang, itu nak dicari kawin ni awak sampai mati ndak kawin ni. Bab itu ada senang kurang teman. Iya kan? Ada gadis ko rancak kulit putih rambut garis tiang pi giginya balampi. Gigi susunan dibuat Allah pertama dulu kalau enggak. Hanya ndak mau buka takui atau mau gigi baru ala balampi. Asa kagalaknya nyorai bibinya kawan. Kau tambah lu kerajo je lah itu. Iya kan? Ada lo gadis rancak pi suaranya kadang lo dari suara laki-laki ni. Ini bapak-bapak. Di bawah beralek bini itu cameh tu. Jadi kalau menurut ambo jodoh ko nampak jodoh dia do orang kawak tu kadang-kadang kan ada awak tidak doge berketahuan do di jodohan tu. Tapi bisa timbul cinta seperti ambo jo anak mama tu. Bisa, kalau ndak cinta ndak mungkin anak ambo limo. Jadi Bapak Ibu, kalau padusi ranca itu kriterianya. Jawi ranca ambo batarana Jawi ndak cuma ya ambo disuruh aku bando disuruh nyabi rumpui. Anyo tunjukan dia ya aku. Jawi nang kadipakambang dia. Kapalonyo busuang. Balabiah kapalonyo ko kemuko. Tanduaknya pendek gak sejangka. Itu gajembang liyenya panjang taba nang kadidabiah tu. Kalau kemandabiah harus dilipik tu mah. Nyo panjang ke bawah tu. Badannya malau tu. Dagingnya taba. Kuku tunggang iku sembe sungu botok bibir lebe makan cama. Itu ciri-ciri Jawi Rencak. Kalau sungu botok bibir lebe makan cama ko urang sebab itu amale ambo berale. Nyo tutu sesamba orang satu. Tapi kalau Jawi yo tu nan dicari. Sabo nan diaroan daging. Kalau Jawi itu nyo ambui-ambui serumpui pak. Tanya antan orang punya Jawi itu pitilah nyo bayi lawak meliaro. Anyo ambui-ambui serumpui tu. Tak mau makan atau malaki rayo korban badannya habis. Tapi kalau Jawi dan cama tu tambah dagingnya malaki kena habis. Jadi tuah Jawi gapuk, tuah manusia akhlaknya baik. Itu